Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. BJP atum kaike kehang kong Parivartan pu pini ko-an kachingthur dolo ma avelo ma, lake lakha 26 Duarbagori keparlo Rangsali Dhonkro arong along pini anta PMAY-G ahemso lapen latrine ahem longle penang sorkar kejut thupo seta mesen kejun alang anta ave. Lasi non kedobom Education in-charge EM Richard Tokbi akehai aphan prapjin pen hemso lapen latrine lapen mesen kejun alang election aphrang nangpi nangji pusi hadak kedo arat atum pen choningri pon. Tung kevang pen lahai karju mek apot aphrangsi nangtum aphan kardom pajir paphranglo. Lasi ahoklo nanglitum akarju pen dak nelitum Rangsali Dhonkro arong, non BJP government nangsengdet pen nelitum arong along kerap kelong kelongle ke la non nangtum kevang tame theklonglo. Lapen nelitum kadokave arong sitame chinilo, nelitum arong aphan ke non kedamtang an abang ke penap alam neli chipu thekthe, tame kedamtang alam an abang ke neli, nelitum arong abang ke thangnat la kerap angthek nelitum si theklong pinlang. Ja amut alam pudamdet te pajin midam unang ne lake nelitum kerap aphuthak nelitum ke zero si chipudetpo. Non BJP government kevang ahut an abang ke hemso aphuthak tame la non hemso tame edon ta nelitum longle, ta aphrang pen kipibom la toilet ahai sitame kipi aphuthak tame nelitum ke la tame longle, lapen hemso sitame nelitum longle, la kadokave kipi kepajir ahormu ke nelitum kedamtang an abang nelitum non ma ke longle lang. To ahoklo, nangli karju pen. Lasi ahoklo nelitum ke pudam mate ning kehang dam, ning kechethe dam ta lasonlo jo. Non election sitame long chiklo jonni ba jonthom apor dolang. Lasi laso aphrang nelitum arong aphan tame alanglitum non kachinghon sir, Richard sir aphan choningrilo. Laso election aphrang nelitum arong aphan ta ejinso ra tovar kedam kevang aphuthak tame nelitum ke siksak dopik. Lapen la non lahai hemso aphuthak non bakiron ahormu kadokave aphuthak tame la non election aphrang nelitum aphan nangpi pajir asonte neli alangliphan tame ning aklam choro parpiklo. Lasi la non chiklo jonni jonthom aphrang nelitum aphan tame la tovar aphuthak tame ba lahai hemso aphuthak tame ba la latrine ahai hui tame lapen lang kejun bebosta sitame la kadokave tame nelitum aphan nangpi pajir asonte neli alangliphan kurvangthu pen choro parpikpo. Arta kejumhek aphan kacholangremdet Longki Phangcho aphan prapjin pen nep ingnang serak nangji pusi KAWJF atum pen kehang. Manja Police Station keparlo Bithiphang 2 Chilan Tisso arong along kedodun Longki Phangcho pu abangphu West Karbi Anglong pen lo kepacharliji pu amen pen hem kachobipon ningkan 11 arta so-arloso aphan kacholangrem kachenek pu alam ke rat athengno keklang ham ajok jasemet longri arlo arjunorem abirta chethanglo. Nelitum aphan diya iktha, arta kejumhek ajok kesung kepivek a-osopi amohor rat ahongjai along nangpaklangpon thekthedetpo. Longki Phangcho mate Raikom Phangcho aphan prapjin pen raikom saikhi atum nep ingnang serak nangji, jongsi nini nithom angbong pen nep ingnang ponpe pulote sodak pen bangso cholangrem aputhak chesongponji pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Sangpi Violet Beypi pen ningjepon. Aphrangsi media akorte atum aphan akero pilo, pini nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi methang asai hem along pini pherangke amei kephabon nangkok alamthe ke lapu helo. Damtang tarik 16 arni nelitum isi news thekpon longlo, kadokave along ta Facebook pen chenglo, kadokave kaprek a-news along sitame itum thekpon longlo. West Karbi Anglong Tengralangso along kephopon akesung alamthe aphuthak ningkan 11 osopi aphan bihek lang sitame inut amonit Longki Phangcho amen ado pusi chini sitame dak keklang Longki Phangcho pusi itum abang ke chinidunlo. Laso Longki Phangcho pu abangphu abang la ningkan 11 ahem kachobipon osopi aphan chiklo jon 7 angbong kachenek kaholo karjulong pen media atum la kadokave rat athengno vansi nelitum sitame thekpon longsi pini abang ke nelitum ahoi asong pen sitame lamthe abang ke pudun nangkoklo. Kesung kephovek apai atum mate a-family atum sitame lamhoi pilo, Dongka thana alongsi lamhoi pilo pusi arjupon long. Lapen Sakhi One Stop Center along sitame alangtum sitame cherap longlo pu nelitum birta long. Sitame pini arni an sitame hala kesung kepho kapapho ako, abangphu Longki Phangcho aphan abangke non anta police mate raikom saiki atum nep ingnang pon thekthelang pusi nelitum abang birta ponlong pon. Lasi pini an ke nithom keplenglo, same puvoiphit same la-an aghotona kethe mate so-arlo atum aphan under 18 arta kave atum aphan la-an kachenek pon case ke lake alomso vet si nep pon pen nep ni beng pon thek nangji pulo hem kangsam same pini an ke nithom parelo jo. Same alangtum nep pon thekthelang. Lasi nelitum hoi pen abangke nini angbong ke inghong ponlo. Lamhoi pidet aphi ke raikom saiki atum ta methang asai cheklem pon ma pusi nelitum abangke matha ponbom. Tape pini an same nelitum ahem ahemphu atum pen same birta en same nep pon longlelang non anta. Lasi non nelitum abangke labangso pherangke amei non kepha pon abangke lapulo. Prapjin pen pini penap angbong jongsi Longki Phangcho pu amonit aphan nep pon thekthe, raikom saiki atum pen ta. Lapen a-Longki Phangcho abang nangchesurrender thekthe pen itum sodak pen chesong nangkokpo. Laso kachesong along abangke mo law and order atum same, district administration atum same nelitum aphan nangpu longledet nangji. Lasi nelitum hoi pen kelang atum aphan pulo, West Karbi Anglong DC lapen West Karbi Anglong SP atum aphan nelitum choningrilo, nelitum methang same damji, prapjin pen alangtum asai nangtum cheklem nangji, la kechokche a-culprit aphan abangke nep ingnang pon seraksi aron ateng pen, aron ateng pen ingsai pon pameka nangji. Jongsi nanglitum labangso asai abang deng ponpe lapen ingsai pon pameme pulote nelitum public along nanglerok aphi ke mo nelitum aphan public atum aphan akeheno nanglong longledet nangji. Halasi nelitum pen puji. Lasi labangso lason kechokche abangphu aphan abangke prapjin pen lasi ingsai pon nangji. Lapen hala kesung kephovek a-osopi aphan same kelang pon nangji, asai do-an, asong do-an abangke lang pon nangji pusi nelitum ahin pen ke demand ponlo. Lasi choningri chusotlo, Longki Phangcho pu amonit abangke arlosomar aphan kachenek chot kali, ahem oso aphan kachenek chot kali, alangli abangke amen dopik, alangli ke ex UPDS pu amen pen tame tangka kerung pen chenglok, kehangtha pen chenglok, kether pen chenglok dopik puta nelitum report long pon public along pen. Lapen alangli ke amen dopik puta pu. Lasi aphrang ke alang ke Raikom Phangcho pu amen ta do. Lasi amen son ko-an amen do ke la nelitum chini damdetlo. Muthor porot alangli so-arlo aphan langplot, aso angjir aphan chelangplot pensi alangli lason kachomatha apot alangphan abangke sodak pen ingsai pon nangji. Lapen apiso along ko-an ma kedo tame, ara Longki Phangcho aphan longle pote apiso bang an kedo aphan tame nelitum abang ritarli pen alangtum aphan ta ingsai pon nangkok. Rat ahongjai abang nangkok pusi nelitum ahin pen ke, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen ke nelitum sodak pen alangtum aphan demand lo. Duarbagori Press Club pen ningkan kethom kechok katalon, bangso katalon longlok lake isi Duarbagori Press Club maiphu Bidya Sing Engleng lapen kongchunbang Rajesh Teron pen keja kemesen pen ajoksi pining an ningkan kethom kechok katalon longlo. Lapen lakhai 26 Duarbagori constituency angkang along keduk kesung along setame pinang an birta kepachethangpi pen ajok KAAC pen setame kelang kachari pon ongdung dolo. Lapen ke rat keduk kesung setame rat ahongjai vanpi longlo. Lapen ke Duarbagori Press Club members do-an setame keklem kedam chepaduk pon pensi pachethang pon longlo. Lapen pini Duarbagori Press Club along alohi kepha pen nangkachetongdun lake SDM Court Advocate Raton Terang lapen Indian TRD Cross Bokajan Subdivision Ramesh Singnar lapen DPCKA Secretary Danielson Bey lapen Rongmongve LAMPS kongchunbang Holiram Ingti lapen Socheng Dhenta Press Club kongchunbang Jirsong Ingti atum chetongdun pen press atum keklem kedam nangji aron atang mate birta kepachethang nangji aron mate bidi sore jumesen pen pachini pon lapen ke alohi pen jumesen pen lam than tekangsi lapen det pen Andrew Hanse pen kachoro setame pajir pon lapen ke pini Duarbagori Press Club along keklem kedam atum kadokave lake maiphu Bidya Sing Engleng lapen dun maiphu Arjison Rongphar lapen kongchunbang Rajesh Teron, dun kongchunbang Rangsina Bey lapen kadokave Duarbagori Press Club along 16 an do lapen ke kadokave program mesen pen pachun pon. Kaora Forest Guest House along ingdeng kethom Duarbagori Press Club katalon ahirjume kadokave la Duarbagori angkang kedo pherangke atum an sitame pajirlo. Lapen pini dak ingdeng kethom katalon along kadokave chethan chimum along kadokave sitame akero pilo. Lasi neli ahin pen dak District Press Club of Karbi Anglong ahin pen sita nangliphan Hirjume pajirdunsi la-an sose kevangji arni lapen alangtum keklem kedam along sitame Arnam hirjume pedun nang lapen klem me dam me aphan neli hirjume pajirdunsi neli lamthe dengponpo. Tangte sir, ladak Duarbagori Press Club pining anke ningkan kethom choklo. La ningkan thom chokche aphrang nanglitum District Press Club hoi pen kopisi nangchechardun-iklo? Nelitum nangchechardun non amat ke nanglitum mesen pensi theklong lang. Nanglitum keklem kedam lapen ahokpet abangke nanglitum Duarbagori constituency lo, lapen nanglitum Tibok Terai kahak havar ke inglong havar ado. Lapen ajak ke non Duarbagori ke alangtum jong ete Borpung Tarpung ajak ke thibidunlo. Lasi lahai a-news nangtum kepaklang lapen la atok rong atok alam nangtum arlo alam kepaklang thek ke nangtum Duarbagori Press Club atum aphan choro ne, mate Duarbagori angkang kedo media atum aphan choro vek ne. Athema nanglitum jongsi lahai alam paklang klip pulote Karbi Anglong arat ba itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong district arat atum ke chininelo. Lasi nanglitum halatum tok kedo tovar kave pen chenglok, mane lang kave pen chenglok, halatum along sita nangtum dak Duarbagori Press Club ba Duarbagori apherangke atum dam pen kadokave news, birta heihui rip dam pen nangtum rat along paklang ke lake nangtum mepik akam lo. Plus nangso keklem along ke hala rat atum si aning arong, rat atum sitame aning arongpo lapen rat atum sitame nangtum nang hirjume nangpinupo. Lasi nangtum keklem pen ajoksi nelitum District Press Club atum sitame nangtum aphan ning nangchingsamdunlo lapen kaike sita akero nangpidunlo. APHLC asong pen mass joining program kepadopon. Lumbajong constituency keparlopon Theso ajur PS Baliram Terang arong along APHLC asong pen mass joining program amei kedengpon. Lasonsi bangso amei along kacharipon Mongol Sing Teron pensi mei chariponlo. Labangso amei along APHLC asong pen Central Committee meiphu J I Kathar, VP Rajesh Tisso, Dipen Rongpi, lapen Women Wings pen Rita Kramsapi sitame chetongdun. Lapen labangso mass joining program amei along don 43 ahemtun atum BJP asong che-oponsi APHLC asong along chepa-okdunlo. Lapen kevangji ahut setame APHLC asong alongsi cherap chetodunpo pusi Baliram Terang arong asor atum pen pachinipon. Terong, Baliram Terang arong, Theso ajur a-PS alongsi nelitum pini meeting kedo, mass joining. Ladak don 43 BJP pen lok bodi, BJP pen lok APHLC along nangdun-etlo pini. Arong pen amatlo nangkedun. Lake dak ilitum non chuhet kehai a-MAC Johnny Timung a-PS lo lake ho, a-polling station lo. Alangli along kedun abang avedetlo non. Det labang 43. Don thomkep ra. Don thomkep ra 43. 43 pen bang ko-an bak amul. La edon bang pho pu le hisap sita ko-an lo nangtum pu-iknon abang ke ko-an po bang 300 bak do-ikpo.